صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة في ذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة يا ربي بجاه النبي أزح الغمة على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيع عند القدير صلوا عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال برام ده السنة يجويدا ما بحسكر إنه پیغمبر عليه الصلاة والسلام بشي جهات المدينة هناك تحديات بشاوي دركتن وكا وكان بيجد مؤسسكي وسروككي مجتمعكي نورا أف وكان بيجد تحديها هناك أف تحدية جودر كتن نبدسي بون مجبور بون جبرجو كان بيجد مجتمعي هذا جوهرتن جبا شاركي هذا بشاركي ديج ولاتك خدر كتير شيء ولاتك ديم إيجو بيرا بشاري أول ده هاتنا بون مهفان جم إيجو بيرا بشاري نودا. فما قلت تحديات كانت بشينا كده وهناك جوا تحديات أنا أقول لك بشكل كبير جنب ناس فكرين وبشترى أما بحس كن شاو بيخبر عليه الصلاة والسلام كاريبو ما تحديها هناك وقد بحلقي يك جي ما قلت جمارة مسلمانة زي دبو دبا كيه دقا عندك بون المدينة المجتمعين هدى جمارة وانا كبو قلق يعني دوا بقول مقوم حالي ووضعي الصحابة خاصة إيه وبيرا وجبربون وضعي وإيه اقتصادي وضعك قالك خرابو دابو مش ليجي حلقي يا سيا مقوم المدينة دا مجتمعي وينودا نبس لجم وقت بيجد بمسلمان تانينا أنا راستا مسلمان إيجو بي بهولي آني أهل المهاجرين وإيجو بهولي بي آنينا جاء أنصارا كمهاجرون وقد جاء أوس وخزرج نها تحدي قالوا دركت إنه بيجام نمسلمان جيش خلقية مدينة أصلية هنا وجهونا وشلو التعامل بوارب كيف يا شارع بقول إنه مسلمان فترة قد مكة دبون فترة توجيهية فترة شيرة فترة تصحيحة مسار عقيدة إنسانة بهترجم صار آيات عقيدة ركزات نحات شو مدينة بجا مجتمع كينويا أو مجتمعي هنابو دولة بحاجة مسؤولة بحاجة مديرة بحاجة وزيرة الإنسان إنها شاو بجا نقل إنسان عادي إنسان وقت بشيرتكارن وإنسان ملانا وإنسان دعاة وجديش كيف بيجوا بنا شيء وبنا وزير وبنا وقد مسؤول وبنا مدير وبنا قاضي وقد بيجد بجيشان وشنو به مشكلة هنا بيخبر وقد بيشايب سكر ويا بيجا بقول تنجي بقوم بيخبر عليه الصلاة والسلام حتى قول مكيبون شيرت الأصحاب وقد كرن إنه تحملكم أجر لك تعدل وكر إيوه تحملكم خيرا وجهتي تحملكم الصحابة حتى قعد دواكيبو تحمل كرن لبلينها جمارة أبو جلك كومالجات شكرا وقد هيلينا دولتك شكرا رجال ناين يكو يكو وانا عزبن رجوينها جوش برخ مدن وانا كده قلم وقد بيجدوا وابشكر. Ev ceyşê ku wan bi ser wa de ekîd bi hacetê ceyşekî ye ku vîce dîfaa misilmanan jî bike. Bi hacetê quwetekî û hêzekî ye ku nû dîfaa xwe bikin. Çawa Pêxember aleyhissalatu vesselam karîbû ve her pêş teheddiyê henakê helkê. Gelî bira taban ez dixwazim dema ku em behsa hela Pêxember aleyhissalatu vesselam ji civat şere bikin em daimen bêne bîra xwe bê çendî em jî bi hacetê wan e. Ji ber ku gelek caran waqiê me û halê ku em tê de ne dişibihê halê sehaba dema ku koçber bûn ji Mekkeyê çûne Medînê. Û ew hulûlê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam danîn ji bo xatirê va teheddiyete hel bike û çareser bike, îro em jî bi hacetê wê ne û ji me re jî lazim e. Pêxember dema ku komelgehê xwe nû çêkir, sê esas û sê bangeh weke bi hesabê kir ku ji vê dewletê re çêke. Ji dema ulemayê sîrê dibêjin divê usus bîda dewle dewleta Pêxember aleyhissalatu vesselam. Gelo her dewletek ku çê bê hacetê ve her sê tişta ye belkî û ne şert e jî انه الا اذا her sê bin. احتمال tişta dî bin zêde bin û احتمال tişta dî kêmtir bin باعتبار belkî hebin. Bes Pêxember aleyhissalatu vesselam esasê got pê mujtemeyê xwe dest pê kir û ava kir çi bû? Ya ewil avakirina El-Mescid Nebewî. El-Mescid Nebewî ava kir da bibe bangehek cihê ku misilman tê de kom bibin ku Pêxember aleyhissalatu vesselam karibe ser esasê wê ev jimara misilmana ê ku bûne gelek li wan kontrol bike. Ji ber nikare civatekê derûnê tiştekî bêje. Piştre rabe civateke derûnê tiştekî dî bêje. Ekîd ya ku vê de gotiye îhtîmal vê dirê kêm bê. Ya ku li alî dî gotiye îhtîmal ji alî dî zêdetir bê. Îden ji bo xatirê ku xîtaba xwe ji misilmana tev dekara bixe yek xîtab divabû muttar bê ku û kom bike deverekê û ji wan re bêje. Ya di duwa, ya duwa ji bo teheddiya wed'ê iqtisadî ê misilmanê ku xasen koçber bûn ji Mekkeyê hatine Medînê ji bo mewdû'ê we hel bike û çareser bike rabû biratî çêkir. El-muaxat, bijin el-muaxat beyn el-muhacirîne wel-ansar. Biratiyekê wê çêkir di qibêna muhacirîn û ansarê de. Baş ihtimal e bêjim bê ya exî me ne misilman birayê hev in. Û ma ne xwe Teala Quranê de gotiye innemel mu'minîne uxwe. Çi hewcê ku bice biratîkê çêkê? Ew biratiya ku pêxember nabêna muhacirîn û ansara de çêkir, iltîzamatê wê hebûn. Yek ji muhacirîna wê ênê û yek ji ansara wê ênê yelo il birayê hevdû. Ev ê ensarî di vê haleta halakê de ber barê ê muhacir dirabû heta giha heddê inu ku ê ensarî wefat bike di haletê weke dibêje dibe berî ku Quran wê wî tişî bisekinênê mesela mîratê Pêxember biradî çêkir ser esasê ku ê ensarî ku bimire jî ê birayê wî ê muhacir heqê wî di mîrasa wî de heye. Heqê wî di mîrasa birayê wî de ê ensarî de heye. Aleykum selam. Mesela ji qestî sekinandiya bavê ji bo xatirê ew biraderê ku zaroka wan winda bûye û ji bo mîzacê em jî me Me muhawele kir ku muraatê bikin wala. Erê wala heqa. Xwedê bi piştî şêwra biraya mesta mewlo belî dolo münasib. Allahumma amin, Allahumma amin. Xwedê Teala inşallah Teala. Ya siya Karê siya ew esasê bangehê siya ji bo avakirina dewleta xwe re ku ino rabû wetîqek wek destûrekê rabû nivîsand. Ev destûra hene ne ji bo xatirê navbêna misilman û misilmana bi tenha, Ne ji dev bêne ji bo xatirê ereba ehlê Medînê û ê ne ehlê Medînê, ne ji bo we tenê. Ji bo xatirê ku vêce bidê xuyakirin heqê wan kesan çi ye ê ku ser diyaneke dîn e ê ku ne misilman in ku ew esasê û yanî ji xelkê Medînê ne ku cihû ne. Îden sê bangeh û sê esas ji dewleta xwe re çêkirin. Yek jê avakirina camiyê dua ya dua banga dua û biratiya di neqebêna muhacirîn û ansara de çêkir ya siya ku û rabû wesîqa û destûr ji misilmanan re nivîsand. Taban ême li muhawele kin her yekê ji ber tiştê hene ke em ser bisekinin û em behsayê bikin û inşallah dema me têra me bike ku îro eleqe çi em behsa dua bikin. Ya ewil ku camiya Pêxember bû aleyhi salatu vesselam El Mescid el Nebewî. El Mescid el Nebewî em behsa kîjan mizgeftê dikin? Kîjan ya ku navê ne em bêjin El Mescid el Nebewî. Me ne me behs kir ku Pêxember dema ku giha Qibe camîk ava kir. Ewelê ku giha. Gelo ew camiya ku em behs dikin? Nexêr. Camiya ku em behs dikin ya ku îro suretê wê nake daimen carê em dînin ew qubba keska ew camiya ku li Medînê ye ya ku xelk dema ku diçe hecê riya xwe pê dixin camiya ku tirba Pêxember aleyhi selatü vesselam îro tê de ye. Ew ya ku cê dibêjin El Mescid el Nebewî. Ya ku cihê wê û mekaneta wê nake li cem Silman e tê di merteba dua de piştî Ke'bê re, piştî El Mescid el Heram re. Min got Pêxember aleyhi selam bêje La tuşeddu rihalu illa ila thalathati mesacid. Yanî însanê misilman çênabê berê xwe bidê ji bo xêrê û bereketê û xêra gelek ille sê camiya re yek jê El Mescid El Heram we Mescidi hada we El Mescid El Aqsa. Îden El Mescid El Nebewî ew camiya ku diha li Medînê ye ya ku misilman çend tê de wek dibêje dibê li mêj dikin. Û xêrayê taban gelek heye ji ber ku Pêxember aleyhi selam bêje dibê ma min ma beyne minberî we qebrî yanî mesafeta di neqebêna minbera min de û tirba min de ma beyne minberî we qebrî rewdetun min riyadil cenne rewda min riyad el cenne. Pêxember me got dema ku hat derbas bû Medînê û xelk çû pêşayî nake deqena pêşayî bisekinin her digote wan nake digot dev jê berdin ez naçim wela ti kesî dev devha biberdin ew ê emir jê re heye ku wê li ku sekinê de'ûha fe inneha me'mûra û dema ku devhayî nake xwe wekî min rûnişt xwe berda erdê ya bi kurmanc bê mexelt rûnişt Pêxember aleyhi selatu weselam pirsî ev erdê he ê kê ye? Got ê di zarokên sêwî ne. Pêxember ne got ev erdê he ji min lazim e yalla îstîla ser bû. Ne got me kiyê dê me kî bi xêra dê bavê xwe em ê camîkê tê de ava kin. Wilo negot. Pêxember ev erdê he ji we her du zaroka kiriye. Qeyîmê wa nake, mesûlê wa weliyê wa kî ye? Ew erdê ha jê kiriye. Da qena me bielmênê, nû çê nabê em erdê xelkê ji wa bisênin, ji bo xatirê bixine camiye. Em erdê xelkê ji wa bisênin, da qena em bixin merkez seqafî. Erdê xelkê em ji wa bisênin, da qena em bixine merkezekî hizbî. Çê nabê sulta çi qasî quwet bin, çê nabê li erdê xelkê ji wa bisênê. Ji bo xatirê goşt bixê bin sulta dewletê de. Ev e hemanê xelkê ye. Heqê xelkê ye. Ji bo deqe de bixê milkê dewletê divê tu bikirî. Heqê wê bidî. Pêxember aleyhi selam ev erdê hanakê kirî. Û dema ku kirî emir da misilmana ku bi cem camiyê ava kir. Ev camiye hat teqrîben teqrîben dirêjbûnayê û ferahbûnayê nake sed sediye. Sed sediye teqrîben û dest pê kirine ava kirine. Ji kelpîça ava kirine. Weke dibêjin dibê kelpîçê ê herî. Hêtê ava kirine. Amûdê wêna ê di nîvê camiyê derakirine ji weke dibêje ji darê xurmê. Darê xurmê bûn ê dirêj bûn û ew seqfê wê nake jî ji dibêje ewraq ew pelê pelê darê bêwan darê ê xurma. Wekî wî welatî de ew bûn ê ku ew ket bêje dibê wî wextî de. Piştre erdiya wê jî erdiya wê jî wekî van mokêdê me nebûn, esîr nebûn, wilo cehkî wilo çikin rabûn reşandin bi bi kevirê biçûk bil hesa. Kevirê biçûk çin lê reşandine deqela debê hema ku bibê av lê bibê cih de paqij dibe. Û gelî bira ev camiya ha ev camiya hana jî qiblet berê qiblet jî dane Kabê. Ji ber ku berî berî ku qiblet berê wê Kabê bê berê misilmana berê xwe dane Mescid el Aqsa Qudsê û berê xwe danê de û nimêj kirin. Yanî qibla ewil berê nake li Qudsê bû, piştre Xwedê Teala emir da Pêxember aleyhî selatû weselam got berê xwe bidine weke dibêje dibê berê xwe bidine Mekkeyê. Qibla wê jî hedidandine û deqene ji ber ku qibla gerî bira istiqbala istiqbala qibletê li mêjê de şertek şirûtên mêjê ye weke destmêjê ye. Ev şertê hanakê ê ku li ser limêjê dê heta ku li ser limêjê dê ye û zanibê ku berî nake ne li qiblete keşif bike ku berî ne li qiblete û limêja xwe temam ke limêja yê ne rast e. Ji ber şirûda limêjê de dema ku ji weke dibêje pê zanibê pê bihisê ku pêk neaniye heta ku li limêjê dê ye Mêjayî ne rast e. Lê belê ku li mêja xwe xilas kir. Berî na kir li der li qiblet bû, li dever kedî bû. Piştî li mêja xwe xilas kir, nû vira wala min bêj kir berî der qiblet bû. Piştî ku fehs kir, wala berî der qiblet bû. Yan camêrekî ji dûr ve ew dît piştî hat, piştî ku xilas kirê jê re got, bira te mêja xwe te berê xwe daye Qamiş bû, te berê xwe daye Kabê. Mêja te çênabê. Hingî jê nayê xistin ku li mêja xwe vegerî. Yani meja xwe xilas kî. Nûre pê behsî. Go wela yani şertê ha pê giranî meja wî rast e. Û gelî bira direx camiyê de jî dest pê kirin weke bêje çend hucre çêkirin. Wilo xurtê kûçik bûn çend hucre jî çêkirin. Piştre Pêxember aleyhi selam bûne bûne malê pêxember, malê pîrekî wî. Hucrat, ê jinê pêxember bûn û piştî ku timam bûn ew hucre jî bi camiyê re xilas bûn, pêxember aleyhî selatu weselam bi ceberê xwe dayê da ji mala Ebû Eyyûb el Ensarî derket û hate mala xwe. Ev bû haletê ku camî ava bû. Gelî bira Pêxember aleyhî selatu weselam ne ji xwe de hatiye ku nû vê camiye ha tiştekî çêke ji bo xatir ku wela cihên mêja misilmana çêbe. Ya ku me'al esef şedîd îro bes hatiye li mêj camî alim difikire wela cihên mêj ye em ê ji mêja xwe dikin û hew roja îdê bê dikom bin temam. Pêxember aleyhî selatu weselam Dema ku camî ava kir weke yekem kar di heyata dewleta misilman de, dewleta pêxember de aleyhî selatu weselam ne hesabê wê dikir ji bo xatirê ku wela camîkê ava kir ji bo xatirê ku xelkê tê de nimêj kir xelas. Ji lewma ku em yanî em di girîngbûna mizgeftê de û avakirina mizgeftê de ser jiyana însan bi tenha Yani bi şeklekî mufred yan ser esasê tesîra li ser komelgeh. Ku em hinekî bisekin em ê zanibin Pêxember aleyhi selam çiqasî dê dibêzan û avakirina camiyê weka yekem gav çiqasî giring bû. Bi nisbet însan re ser heyata însanê weke bi tenha bi şeklekî ferdî. Gelî bira, ji roja ku em çêbûne Xwedê em dane heta weke roja îro, ji roja ku bi eql weke em bîrwer bûne, roja ku bavê xwe bavê xwe re em çine mizgefta yan em zarokê tarîkê re em çine mizgefta. Got hinê welê bê rojekê ji rojan û bi şeklekî teheddî bi şeklekî teheddî cemî'ê misilmanan heta ê ku niha tişta ê ku çûne mizgefta da heta xwe de û niha mizgefta berdanê jî. Bi şeklekî teheddî eger rojekê ji rojan Di va mizgeftê me de gotineke xirabî yan daweke ji bo xirabûnê ku ji însanê ku tê li cemî re hatiye gotin. Em teheddiyek kin ku nû îmamê mizgeftê gotibê xelkê biyadiya xwe bavê xwe nekin. Em teheddiyek kin ku gotibê tehdê li cîranê xwe bikin. Em teheddiyek kin ku gotibê hera gemara mala xwe deyne pêşaya ya cîranê xwe. Em teheddiyê dikin ku inu gotibê tacirekî hîlal zibûnê xwe bike. Baş e. Çima nexwayî ku têne cemiyê gelek cara wilo padşah dikin? Çima te hinek hene xwediyê dikanan ku têne têne cemiyê nexwe hîlal xelkê dikin? Heta gay hedek bigî o Sofiya ew der mişkê û dikana xwe de ekber dize. Çima? Çima dibêjin ya Kurd misilman e di dinyayê de kes û misilman e derewvan nîne. Ê Ewropî derewa nake, ê jî çima misilman derewa dikin? Ê min qenaeta min de cewab gelkî hişkereya em tev de zanin. Inu em madam em va tişê hatkin û İslam bêje dibê neka manayê ez da ne misilman im. Manayê nake bes bi nav ez misilman im. Manayê na bes bi hewiyê ez misilman im. Gelî bira cemî'ê qewanînê muessesat e. Herha ez muessesekê de kar dikim camîa ye. Dibêje dibê wilo bike, wilo bike, wilo bike, wilo bike, wilo bike. Got ez zanibim got inu yek ji wan nake got ez nekim. Wê ji ratibê min kêm bê ez wilo nakim. Hingî wê ji wê ji verek min bêjin a wela te fe'len te te li gor qewanînê vê camîa he nakin tu pêk tênî île manayê tê de bibêne. Muşkile ku inu Xwedê Teala rehîm e. Xwedê Teala rehmeta wî bi îbadî heye. Got Xwedê Teala weke ebda weke me bi me re bike û me di kêlîga me de bihetkêne em ê bi fethin. Perda rûyê me wê reş bibe. Însanê misilman ê gotin sefê ew din meştiyo dikana xwe der got Xwedê Teala ew di wir de mesx kiribane ew fedahandibane cehde îqabê weke di Xwedê Teala dinyayê ew fedahandibane ji ber ku ê me tev de behweriya me bi îqabê û bi ezab û bi hesabê roja qiyametê tê. Ew tacir yan ew mamosta yan ew cîran yan ew mêr yan ew jin yan ew bav yan ew kur ê ku îltîzama bi şerîetê nake û bi ehkamê şerîetê nake û exlaqê îslamê nake ê min qenaeta min de berçavî wî yan ji bîr kiriye ino wela hesabê roja qiyametê heye yan behweriya wî pê kêm e. Û ew ji her xirab e. Û ew ji her xirab e. Wextê ku bahweriya te roja qebetê nayê. Çi çi xwe diesibînî. Wextê ku bah wellahî billahî tillahî eger min bizanibana ku roja qebetê nîne û hesab nîne û piştî ku ez ê birim ez ê bime ax Xwedê ji bizanî zor wextê xwe cemî de wellahî. Ana waya em ê çend bicer em ji kevê qediya hebe temetûê heyata xwe dünyayê kin helal heram. Tiştê ku ji ber gelekî sade got helal eşat. Helal eşat gelekî sade. İnsanê ku bi ser xwe qebûl bike helal eşat mebdeî wî be berî ku bibire got têra xwe ji heyata xwe fêde kir. Lê napirse helal be wala heram be. Lê maa esef şedîd ê me em peyamên mizgeftê, peyamên îslamê di heyata xwe de em li derve pêk nayênin. Ilmen inu mizgeft me xwedî dike, me xwedî dike ser exlaq û ser weke dibêjin divê terbiyê. Û gelek gelek cara gelî bira ulemayên tesewufê ulemayê tesewufê dibêjin bê çi divê însan deqene ku baş bibê qenc bibê divê daimen murşidekî wî hebe şêxekî wî hebe îmamekî wî hebe tewcîha bikê de û taban ev ha rast heqîqeten însanek ku murşidê te hebe şêxê te hebe daimen her serê wekî dibê 15 roja carekê here her serê isbuakê carekê te here ji te re te bo cihêne ev ne rast e. Lê belê gerek ji bîra me neçê inu murşidê me û muellimê me û tewcîhatê me berî em bikişî mizgeft e. Lê nepirse ew kî ye ê got bêje. Guh bide tealîmê diyaneta te û îslama te ê got ji te tê gotin. Ya dua gelî bira mizgeft însan dielimênê şexs însan dielimênê mewaîd e. Mewaîdê me muhedded in. Weke dibêje tewqîtê muhedded in. Bêje fecir tewqîta ye, bêje nîro tewqîta ye, esrê ye, wehakeza. Dema roja îdê mewîdê wê heye. Û kure dibêje xwe halê misilmana bêje. İnsanê wehîdî lê dinyayê ê herî kêm. Na derxenem tabî nekim. Ê herî kêm ku îhtirama wext digirê misilman. Gerek ihtirama wext Xwedê basê mecebda macid Xwedê zî îro mesela danaka. Mesela çaxa doktor dikirgî Xwedê zî inşallah piştî nîro zî. Doktor heta saet 12 jî bî piştî nîro ye. Ev musîbetek e. Wela wî got ez ê me cem te. Bira te kengî ez ê inşallah teala piştî saet heftê. Piştî saet hefte saet heftê roja dijî piştî wê saet hefte. Ê me gereka gereka yani mewaîd hebin. Îhtirama mewaîdê xwe bigirin. Gotiye ez ê saet heştê ê me cem te heşt kêm du deqe ez ê xwarin telefon lê bikim wela vazê me balî vazê bedeli dirî me vaz على اساس فقير pêş diqel gundî bimênî. Herî pêş saetan gundî bimênî. Bawer kin ê min. Erê adat û adatê min Kurdan keskî ne berdayê mêhvana. Keskî ne berdayê mêhvana. Lê mêhvanê ku ez bêjim saet heştê saet deh werê gerek berdiyê. احترام وقت ومواعيد gelekî ضروري em ke insanê musulman ji me tê xwestin îbadetê me mêjê me camiya me lazim bi emên ihtirama vî wextê hena kin. Ya siya gelî bira heyata insan de yekî bi elmê nê weke dibêje dibê camî insan di elimê nê û xwedî dike ser paqijbûnê û ser taharetê. Elhamdülillah eva hena ez karim bêjim serbilindayî newke ya wext û ya ya weke bê exlaqa ez karim bêjim serbilindayî انه انسان مسلمان چەندین مسلمان یا خۆ قەلس بێ چەندین عیبادەتی خۆ دەم کێم بێ لێ بەلێ ئینسانێ یەکەمە سەر وەجهێ ذی کوڕە ئەڕدی گۆ پاقژە. ئینسانی مسلمان پاقژە و پاقژ بوون تەهارەتە ئینسانی مسلمان نیشانەکە سەر عانیاویە و سەر ملێویە و بەسیمە بەسیمەیە گەلی برام گوتم مقارنە خۆکە مسلمان بغەیری مسلمان بکەم بغەیری مسلمانە بکەم یان ئەی گوت عیبادە خۆ دەکەی بکەم تێزانبێ بۆ ئەنو بە چ قاسی پاقژیاتەم فەرقەکەت نەقەبێ ناتا و نەقەبێ ناغەیری دەدا. ئینسان هەیە سبێ حتا ئێوارێ جارێکە بلکی وەجهی خۆ نەشوێ جارێکە بلکی دەستی خۆ نەشوێ جارێکیش بلکی لنگی خۆ نەشوێ لێ بەلێ ئینسانێ وەکە بێ بەهوەرمەند ئینسانێک مزگەفتێ بە گرێدایی بێ دائما وی پاقژ بێ و دائما وی سەر تەهارەتێ بێ و ژلەو ما دبێژن ژلەو ما دبێژن دەبێ ئینسانێک گۆل مێشتی ئینسانێک گۆ عیبادەتە خۆ بە گرێدایە نور بەشی هەیە وإنسانێک أبدا خدينا ناسا سبحان الله يعني نور لو شيء دلينا يا ربي تبهلك خدي تعالى يعني تبهلك رونيا ورونيا عبادتي رونيا بسلمانية وإسلامي المجب وجبت تلقى يا رب العالمين. يا ربي ما بوفقني وأمسر سنة بخبر عليه الصلاة والسلام يا رب العالمين. يا ربي تبقى دري عزوج يا رب العالمين. زاروکا گۆدۆل کابێ وندا بووە یا ربی یا ربی یا ربی تدێ باوی بەگەرێنی یا ربی تدلێ دیاوی بابینا نەئێشێنە زێدە دەرج بێ تشێ ئێشای حتاوکە وی وەختی هاناکەی یا رب العالمین توفیقا ئەسایش و برادرێت کامێت تەب دەکاتە بدێ گۆکار بن وێ زارۆکەی ببینن و دێ بابینا کێ بەگەرێن یا ربی حیاتان و ژیانەمە سەر سنەتا پێخەمبەر عەلەیهی السلام ئاباکێ و سەر حیات سنەتا پیغمبر عليه السلام حياته بيجتمع وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.